beh dai i due ci facciamo coraggio se tu tu ce l'hai il costume un mazzo ma qua qua entrato pure questo qua qua oggi buon nascello ecco la morte in diretta oggi quando è entrato qui proviamoci proviamoci che cazzo da dire ma ci stiamo che ne so vai veramente ma che cazzo ne so ci provo dai io ti guardo a te